Azul fell-ak. Arezqi, ad iṛḥeb yes-k lxir. Aql-aɣ di taddart Ugelmim. Arezqi d yiwen i ixedmen un grand combat contre les feux. D yiwen i iṣuben aṭas les vies humaines s ukamyun-is. Tzemreḍ ay Arezqi ad aɣ-teḥkuḍ amek i twalaḍ les débuts de feu, les débuts imenza? C'est pas une chose facile, ad tt-id-ḥkuɣ akkagi. Du moment que j'ai essayé tout d'abord sauver ma famille, malheureusement que c'est pas tout le monde. Ɛawneɣ akka yexdem lmeǧhud, yessufeɣ tawacult-is, yessufeɣ tameṭṭut-is d warraw-is, tameṭṭut n gma, arraw-is. Comme d'hab, agi, ɛemmi agi, Allah yerḥem, Allah yesɛed, s lemni lǧennet. Allah yerḥem, yesɛed. Am gma, ncallah. Qqimen xemsa yal retard, c'est par rapport à sécuriser axxam-nsen. Mi d-ffɣen akkenni, kul ḥal ssufɣeɣ arraw-iw d tmeṭṭut-iw, usan-d imeddukal-iw, ɛṭihen ṣṣeḥḥa, Tnewwart, Allah yekrem belxir. Usan-d ar dagini, acu neḥwaǧ d Arezqi, acu tebɣiḍ d Arezqi, ad k-nɛawen, ad kksen matériel-nsen s les citernes n waman. Comme il y a personne dagini, c'est malheureux, il y a personne, ur d-nufa ḥedd, ufiɣ-d nekkini tameṭṭut-iw, arraw-iw, arraw n gma, baba d yemma, tameṭṭut n gma, d weltma, et cetera. Ruḥen s tkeṛṛust nniḍen. Juste ffɣeɣ i taddart-agi-nneɣ, j'ai essayé de leur rappeler wid yeqqimen dagi, ad sen-d-ssawaleɣ. Ulac aucun, ulac wi d-yerran, ulac wi d-irefden. Amek ulac lɣaci di berra, yebɣa ad d-tiniḍ, neɣ? Lɣaci di berra, à ce moment-là, di la minute-nni i yeffɣen kan, y a personne. Anida i llan lɣaci? Justement, llan deg yexxamen-nsen. Daxel deg yexxamen. C'est avéré que mi ffɣen kan, ziɣen taddart teɛmer daxel, parce que la veille-nni, semḥ-iyi kan, la veille-nni i neffeɣ akkenni, neffeɣ la nuit-nni, souvent la salle des fêtes-agi, ɛṭihen ṣṣeḥḥa, axxam n Yidir Usalem, ils ont ouvert les portes, la salle des fêtes-nsen, mi yettwas taddart. Ama s la salle des fêtes-nsen, ama s lmakla s wayen sɛan, s les moyens sɛan, xedmen tout ce qu'il faut, rran lɣaci à l'aise. Comment nwala times-nni ters, ters, ma yedna volcan ciṭuḥ, uɣalen-d wat taddart, wa 2 heures du matin, wa 3 heures, wa kul yiwen f acḥal sɛid nejmeɛ s axxam-is, wa yečč imensi, wa yečč ara, wa yesɛa les enfants-ines, wa yefka-yas, ixdem-as les couches, uɣalen-d akk s ixxamen-nsen. Comme nekkini, lliɣ nekkini, yella gma ameqqran, yella dadda Allah yerḥmu, yella gma-agi Muḥend Allah yerḥmu, neqqim la dalle, troisième étage, nettɛassa times-agi, toute la nuit. C'était à 6 heures du matin, cfiɣ am ass-agi, mačči d albaɛḍ i d-iḥekkun neɣ acu, d ayen iɛeddan deg ifassen-iw, d ayen iɛeddan deg tmuɣli-inu. Neqqim, tewwi-d tmeṭṭut-iw lqahwa, neswa-tt akk uxeṣṣar dinna, nexdem live, gma Allah yerḥmu, nexdem live, yessufeɣ-it, ipartaji direct. Times attan di Benyani, si, irkelli. Nemsefham, à 8 heures neffeɣ seg uxxam, parce que nwala tezzem-d, teffeɣ-d, yeqqaren i wasif ar lǧiha-nneɣ. Comme on a essayé, nekk ffɣeɣ nekk d amezwaru, dadda netta d warraw-is, xedmen cwiya le retard, gma-agi yugi ad yetbeɛ s tkeṛṛust, yefka-as tisura n tkeṛṛust-is i gma, yenna-as ruḥ, nekk ad qqimeɣ ɣer watmaten-iw, mais ad neffeɣ akk ensemble. Ffɣen, malheureusement, tezwar-asen tmes-agi, c'est énorme. D'après wid i t-iwalan, nekk lliɣ leḥwaɣ Tizi Uzzu, la famille. Juste ça, la famille, j'ai essayé de la rappeler. Akken akk nruḥ. Tura 207-nni. Dar terqi turbo, terqi la, isem-is, chauffer dagi, nufa qqar, parce que parmi les premiers d-ikecmen taddart. Mi d-uɣaleɣ si Zuz, ssiwaleɣ ulac, mugreɣ-d yiwen, la yekru belxir, aqcic i yesukka kat-ines. Nekk Arezqi, semḥ-iyi. Witriko hna, rayon bleu hna, en gris hna, deg survêt-ihin. Mugreɣ-t-id en plein virage, on a ralenti kun seg Gapuden, Gapuden tella. Nekk Arezqi, semḥ-iyi, yettru, nekk la famille-nneɣ temmut. Allah yerḥem, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. La ma ḥemmleɣ ad d-hedreɣ kulci. Maɛlic a gma, mazal ddunit ad teɛmer, ad tuɣalem ad txelfem ncallah. Ad tuɣalem ad txelfem. U ma s akka ad nuɣal ad naf, ncallah ad naf agelmim iǧuǧeg. Ncallah. Tifamilin akka irkelli, Rebbi d ameqqran, uqbel ad ibella yiwen n tewwurt ad d-yili 10 tewwura ncallah. D ayen ad d-iruḥ ncallah. Tura akkagi nekk uɣaleɣ-d, yeḥka-d uqcic-inna, ẓedmeɣ-d, lliɣ s 207, ẓedmeɣ-d ǧǧiɣ seg uxxam-agi terɣa-yi. Turbo iṭerḍeq, yenna-d dagi iṭerḍeq-d fell-i tmest. Ugin ad kecmeɣ la rentrée-agi, ufiɣ-d un barrage, xedmen-t les jeunes, ɛṭihen ṣṣeḥḥa ɛla kulli ḥal, sécurisent ad kecmen yiwen. Ka ziɣ les jeunes mmuten. Ur ẓriɣ ara, ɛelmeɣ ara, ffɣeɣ. Tura nekk d acu bɣiɣ ad tfehmeḍ, ya Arezqi. Amek tura les jeunes-agi yemmuten deg virage-inna? D arwel i ruḥen ad rewlen? D arwel i rewlen. Ah, rewlen si taddart. Mmi Sami, Allah yerḥmu. Bon, gma Sami yeffeɣ-d si l'hôpital. I si juste en 2010, ǧǧiɣ di la pompe, kif kksen la pompe, la majorité, d'après les gens, 50 personnes i yellan daxel la benne. Gma, mmi-s, Gwalis iruḥ s la R4 n mmi-s n ɛemmi. La R4 n mmi-s n ɛemmi, la revient toujours mmi-s n ɛemmi. Iruḥ yewwi aqjun-is, yerna la R4 iruḥ, netta d amezwaru d asawen hina. Yetbeɛ-it mmi-s n ɛemmi, i si zwa yewweḍ ɣer la côte hina. Tečča-t tmest. La fait manche arrière. Mi d-yexdem la manche arrière, plus briski ciṭuḥ, ḍeqqren-d akk iman-nsen si daxel la benne. La majorité ḍeqqren-d akk iman-nsen. On avait un raccourci usawen-inna. Entre abrid-agi neɣ la route nationale, tesɛa raccourci. Si zik d abrid aqdim. Dans le village n usawen, ils ont essayé ad t-kksen, nekkni ur t-kksen wacagi. Ɛerḍen ad rewlen sinna. Mi ulin d asawen d lɣaba tameqqrant, attan seddaw uxxam-inna kan. Lɣaba tečča-ten akk tmest. Lḥeq-iten. Lḥeq-iten tmest, tečča-ten akk. Yella gma, dadda, la ɛemti, d ineggura yulin sagi, mi ggan un point six normalement, ggan Clio, c'est avec l'Arbi. Clio, c'est une 2016. Yili yes, mmi-s n ɛemmi-agi, warraw-is, nessarem Allah yerḥmu, d araf isem-is ters. Yewweḍ ɣer virage-agi, virage-agi, d'après wid i t-iwalan, d flotti, flotti. Parce que yella virage-agi s ababder, wakal, nexdem-as ababder, wakal, en cas d'accident, qad yekcem. Ata le virage, grand virage qu'on a eu d winna. Akka, le grand virage nesɛa d win nesɛa. Nexdem-as ababder, ur yettwatuci ara. Nekkini mi d-uɣaleɣ ass-nni, d tawacult ur yeffiɣ ara. D wid ur yeffiɣ, yeffiɣ Salem. Yeffiɣ tameṭṭut, yeffiɣ Salem, Amalu Murad, mmi-s, tameṭṭut Meẓyan, mmi Meẓyan. Ṣaḥit, à 2 mètres, yeffiɣ tameṭṭut n Salem-nneɣ, à 1 mètre 50, yeffiɣ yelli-s, il a 6 mois. Mmuten wigi? Mmuten wigi, grillés. Twalaḍ-ten keččini? Comme un poulet mat grillé. Twalaḍ-ten keččini? Walaɣ-ten. Mazal ineggura. Mazal-iten akka di lmux. Il y avait un homme, il s'appelle Abdis Muḥend Wali. C'était un regard dinna i yellan. Ɛerḍen ffren deg-sen, netta, les bus-nni fkan-asen-d amxix si swadda. Tecɛel tmes swadda, yettawel yeffeɣ am daxel. Donc, Muḥend Wali, on a essayé de les rechercher 2 jours après, nufa finalement seddaw-asen i d-grin. D lwaḍer-is, acu yeswa, di ccfara i d-grin d lwaḍer-is, cwi sin ɛqel, cwi sin, la plus la diyan. Nekkini, gma Ɛacur, dadda Naskura, ur nufi ara ami azekka-nni, le lendemain. Ruḥeɣ, yeṭṭef imi s ɛemmi-agi, wali-yi choqué, ttnadiɣ, kecmeɣ-d taddart. J'ai pris tous les risques qu'il faut, xdimeɣ ur ciliɣ ara deg iman-iw akken ttnadiɣ la famille-inu. Finalement, nini grave deg virage-ihin. Ruḥeɣ ɣer mmi-s ɛemmi-agi, yerɣa-yas le garage. Ula nuni, ttruḥuzan mliḥ, mliḥ, gravement. Sɛan 11 véhicules daxel le garage-nsen. Rɣan 11 véhicules. Kulci iruḥ. Kulci iruḥ, kulci, kulci. Hyundai, Tahir, bis, yakk le matériel sɛan. Plus le matériel n berra. Voilà, wagi d arraw ɛemmi n ṣṣeḥ, il s'appelle Muḥend n Ṭaher, iɣmur-as Muḥend n Ṭaher, arraw-is Buxalfa, berra, et cetera. Llan warraw-is di Fransa, Allah ibarek ddeqs, arraw-is di Fransa, yelli-s di Fransa. Arraw-is kullec, nni-k a wladi, ad twaliḍ s wallen-ik, ad tekkseḍ ɣef wul-ik, ruḥ ar din. Mi walaɣ la salle de fête, nekk sima acu yessexlaɛen, xelɛeɣ acu i yerɣan, amek ur yeṭṭerḍeq ara uxxam-nni, daɣen mazal kullec akkenni. Mi uẓiɣ ar zan wali la salle de fête, nniɣ-as, imaginez-vous, dagi akk i tella taddart d acu. Dagi akk i tella taddart, taddart nekkni tt-yewwin. Nekkni s ukamyun, mi s tkeṛṛust, les autres s tkeṛṛust, yella Dali Muḥend, Allah yedker belxir. S ukatkatini s ixeddem la navette. Y compris Dali Muḥend, Allah yedker belxir. Mi wwḍeɣ ɣer dinna, ssikdeɣ di virage-agi. Atin yemmut baba-s, Amalu Murad, arraw-is i sin, deg tmeṭṭut d mmi-s. Ah, voilà, ur yebɣa ad tt-iɛawen, tt-iɛawen, ur kan. Tuɣal d tagellidt. Argaz labas bih, ixeddem, amek ad d-nini tura, Allah tettuɣ amek, acu lmiti tettuɣ. Awal n taggara, ay Arezqi. Awal n taggara. Acu n tiɣri tzemreḍ ad tt-id-greḍ? Tiɣri i zemreɣ ad d-greɣ, a wi yufan, iḍulan-agi n mmi-s ɛemmi, iḍulan-agi n mmi-s ɛemmi, ad sersen iman-nsen cwiṭ. Ad muqlen lmeytin, sbaqan lwarat. Hada, faut le dire, ffɣen-aɣ ṭṭayṭa. Ffɣen, tura actuellement d lǧemɛa ara nxemmem fell-asen. Il faut être sincère. Bla ma nketter awal, tebɣiḍ ad d-tiniḍ, ad d-greḍ tiɣri-k, i wakken la famille-agi ad d-ger leɛqel gar wallen-is, ad d-ger leɛqel. C'est normal. Nekkni, c'est des victimes, ces personnes mmuten. Yerḥem Rebbi. Amek tebɣiḍ ad d-iruḥ axxam n tmeṭṭut-ik, ad weṛten, kul mazal asen-d sin i sen-d mazal agad Rebbi, ad sen-d-kksen cci-nsen. Ma tefka-yak ddula, tefka-yak leɛqel. Ah, ddula tefka-yak. I leɛqel yefka-yak, mazal sin. Mazal sin watmaten, yiwen di Fransa meskin, ana wa lḥif, yiwen di l'hôpital iẓri di fa yerɣa. S twacult yesɛan twalam-t-id. Ad k-yefk wul-ik akkagi, truḥ ad d-tawiḍ, ad tewreḍ ɣef wayen iɛetben seg wasmi meẓẓiyet. Une petite entreprise de détergent. Ayen yeɛnan Javel, ayen yeɛnan. Sɛan akamyun Isuzu Punti par crédit franc. C'est par crédit i txedmem, crédit bancaire. Ah, ad tewteḍ, ad tewreḍ annect-agi. Ad tewteḍ acu yesɛiḍ deg wal-ik, le bien, terḍa f yisem-ik. Mais ça, malheureusement, rɣan-as akk iserdinen-is. 400 millions ruḥen dihin. Wagi l'argent n yiwen, aɣmur-as n sirem rɣan-as. Ddheb tmeṭṭut-is iruḥ. Lekwaɣeḍ-is, nekkni s-d-yawen livret de famille. 6 mois s-d-yawen, le procureur-nni iɛedda. Akka s-d-yawen livret de famille, kan recenser le décès, kan recenser kullec. Wigi, iḍulan-is, il essaie d'apprendre kullec, ad s-kksen umeɣbun n mmi-s, baba-s yemmut, yemma-s gravement attan di Pasteur, yessi-s, di Pasteur. I s-yeqqar gma-s-agi n Salim, i s-yeqqar fket-iyi-t ad t-awiɣ Fransa. Il a tous les moyens. Imaginez-vous, il demande yiwen. Qu'est-ce qu'on cherche ? On cherche la vie meilleure, non, on cherche ad rɣun lḥif dagi. C'est un retraité sur l'UNIA. Non, l'UNIA normalement, c'est un retraité, il touche 25 000 dinars. Yesɛa sin warraw, tlata warraw, sin ḥerraga, sin mazal ɣef uɛrur-is, yesɛa tlata tḥedmin, rebɛa tḥedmin, zewǧ tara. Il arrive pour gagner les enfants en charge. Est-ce qu'il arrive pour gagner en charge ? Ay Arezqi. Ay Arezqi, tiɣri-k tewweḍ. Tiɣri-k tewweḍ, ncallah. Tura, sur le plan psychologique, teẓriḍ ṭṭbib keččini? Est-ce que keččini tura teẓriḍ ṭṭbib, yeẓra-k ṭṭbib, non? Non, non, je suis conscient, je suis fort, je suis intelligent, je cherche toujours la, c'est que la résultat. Yemmut gma, temmut dadda, temmut ɛemti, yemmut mmi-s n gma. Atan wagi gma baba-s si lḥi, seg wayen i d-yuɣal. Yewwi-d baba-s wagi d gma-s, il essaie ad t-werten. Je suis conscient, je suis pas malade. Je prends un peu, de temps en temps, un petit coup pour oublier, je suis pas en charge à gagner. Tanemmirt-ik ay Arezqi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Sincèrement. Tanemmirt-ik a gma ɛzizen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa.